Birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Inglong aso aphan patta kipi ingtonnon pusi APHLC asong pen Phuloni Circle asai hem athengno kachesong padopon. Ili kechodor chit an van jongsi kaprek aphan angko kachethakthu pulote ahemphu vek abang ingkrangkledetji. Sonsi pini niphai isi, 2025 arni Phuloni constituency keparlo Circle asai hem athengno along Phuloni APHLC aro atum pen longle patta kipi kechokche ajok kachesongpon. Kedamtang arni 30, 2025 Center Dengkimo apam along BJP pen akejoi pen patta kipi mate purthimi akemang aputhak along ongdung inglong aso kali mate longle patta kelongdunji aron kave atum aphan BJP mate CM, MP, MLA atum aphan patta pipon aret along ning ingsam dundesi kachesongpon. Uttar Borbil akengsang aso atum aphan longle patta kipi nangji aron avepin pensi KAAC pen patta pipon aret. Jongsi lason inglong aso aphan patta kipi ingtonponpe lang pulote ansose kachesong amede ingthurji puta mei along ningjepon. Lapen Kursing Timung pen lam arbokpon. CM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang atum aphan KAAC along kepangnidun ke kengsang aso aphan longle patta pinon pule nangketoidun kali. Jongsi nangtum lason aron re pen klembom lang pute kachesong ingtangkring doji puta pachinipon. Phuloni pen Arjun Bey, News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Ke kedamtang Dengkimo apam along Karbi Anglong Autonomous Council pen purthimi akemang pu along haladak here meme angdeng theklong. Here meme mane pulo ha Bangladesh pen kevang atum aphan, West Bengal pen kevang atum aphan, UP pen kevang atum aphan, Rajasthan pen kevang atum aphan, lapen Bihar pen kevang atum aphan longle patta kipi pu along abangke APHLC atum ke chujeng bajir chedon thekthe lake. Lasi labangso alam aputhak jongsi Tuliram Ronghang atum si withdraw drelo pulotangte nelitum abangke kachesong abangke lake prekjek pu. Lapen adai ke Tuliram Ronghang, lapen Dorsing Ronghang, lapen Amarsing Tisso atum si adai chenai. Athe labangso Karbi Anglong alongri nangkevanpi ke Ru Semson Sing Ingti si nangkeraipi. Bihar, UP, West Bengal, Bangladesh atum aphan dak patta pinoi, dak dim thik pinoi pule Ru Semson Sing Ingti ke longle nangkeraipi kang kali lake. Athe alangtum ke khei barim ta kali. Komantu pensi khei barim atum nangkelongdun ta. Labangso alam si rat aphan itum chininei. Lapen Tuliram Ronghang alangli aning hang aling pen le dak kachomatha abangke itum ke kroin thekthe lake. Tuliram Ronghang apokhi kali labangso along lake. Illegal non-tribal Bihar, UP pen kevang atum aphan longle patta pinoi pu komatlo lathon hukum ipi ke. Koloso a-paragraph along ketok do ke dak. Lapen atum aphan koloso a-paragraph pensi longle patta pi-unji pu ketok do mati. Lapen 1951 ke UP pen Bihar atum ke dak vang avelang. Dak Uttar Borbil along mentolo kevang ke 1963-62 alongsi vang lang. Kosonsi atum patta kelonglok mati. Lasi Tuliram Ronghang lapen non BJP atum pini press meet atum aphanta neli ke condemn lo atum aphanta. Lapen Team Karbi Anglong atum aphanta pinrem lo. Lahai atum aphan ke pu kalisi amahang singthokne lahai atum aphan. Longle phelang pen ke chelem nangne lahai ke. Hai pen kacherap lok ahormu lake. Nangtum komane aphan nangning hang ling pivong vong pu ahormu kali lake. Nangtum politics pathui pathunoi. Kaprek kaprek ke politics pathunoi. Sita longle pen nangtum politics pathuri. Labangso alam pen ning chibitung. Lapen longle ajoine si pini Karbi Anglong arat. Lapen longle ajoine si Ru Semso Sing itum longri nangthik pikang lo. 10,434 square kilometer. Halabangso along leke Bihar, UP, West Bengal, Bangladesh, Lumding, Hojai aphan leke thikpi kali lake. Halabangso keche aso aphan leke thikpi kali. Dak kedo Inglong aso atum aphan, dak kedo Khilonjia Okhomia, latum aphan si kethikpi ke. Lasi nanglitum prapjin pen labangso abang ke chi-withdraw sirat nangji. Lapen purthimi akemang ke nangtum issue, mesen issue kali lake. Purthimi akemang jongsi mesen pulo tangte nangli ha border along kedo Karbi atum aphan pulo longde patta pipedet ke. Lahorijan dolang. Kheroni, tho Kheroni pulo Jirikindeng asai. Umlapher. Lason thakthak si Chinthong. Lason thakthak si lapu Golaghat, Socheng Dhenta anat kedo Karbi atum aphan latum aphan pulo patta pipedet ke. Nangtum nangme kachechar ke dak Uttar Borbil atum aphan lo nangme kachechar ke. Lasi prapjin pen labang ke chi-withdraw sirat nangji. Lapen jongsi chi-withdraw delang, chi-withdraw delo pulo tangte nelitum kachesong ta lake ingtondedetji. Kachesong abang ke ingtondedetji lapen prek ke kachesong abang ke chesong nangkokji, mo nanglitum kopine akesung dokok. APHLC atum along jong kopine akesung kolok pulo tangte adai ke Tuliram Ronghang atum si adai chenai. Team Karbi Anglong atum si adai chenai. Longle phelang ke chelem ahormu kali lake. Longle phelang ajoine si hem isi angbong ta kacharvo. Lasi nanglitum longle phelang pensi nanglitum kejui-i, politics si pathu-i. Laso along abang ke nelitum chojeng barjir ta nangchepon-un-e. Lapen Team Karbi Anglong atum aphan ke pini labangso protest pensi neli ke pinrem lo, condemn lo, nangtum plangplelo. Labangso anghoi pen che-oi noi. Nangtum ladak ke kangniji a-order ave, lapen labangso CM, labangso Team Karbi Anglong atum aphan ke dak pensi itum arpum nanglang. Tuliram Ronghang, lapen Amarsing Tisso, lapen Dorsing Ronghang atum. Uttar Borbil along nangtum ASDC klembom ahut, patta nangpi-issue haihe. Si nanglitum ako non BJP along dovai patta ke-issue hai. Nangli ning rengmesen lo ma non pini patta pidet ke. Nanglitum BJP atum lasi Tuliram Ronghang ako hadak kaningje dolang. Anisi Arboretum along Bangali somaj pen kachingvai ahut je patta nangpi nangji aphan itum demand lo. Amat komane organization nangpatikdar nda tikti sar. Neli hem vang paktikti pusi Tuliram Ronghang aphan alang objection pilo. Halaso objection Tuliram Ronghang thakpilo. Nangtum case pichok-oi pusi alang lamboi pidun. Lapen SP aphan ta hanglo. SP aphan ta hangsi pare lo mo arrest vek nai latum aphan pusi kipu. Lasi nang arrest noi pini dak langra Tuliram Ronghang. Nangli gunda, nangli police jongsi vang hai pura nang arrest noi pini dak. Neli nangliphan challenge lo. Lapen nangliphan Karbi Anglong nangkepachari ke rat nangkepangni kok ke lake Uttar Borbil akeche aso atum aphan, Hindu Bangali atum aphan, Hindu Bangladeshi atum aphan longle patta pinoi pule nangliphan Karbi Anglong arat ke CM nangkepek kali. Lapen hala pilo po Kheroni along kedo, PGR, VGR along kedo. Halatum aphan patta kipiji konat pen lo nanglitum aphan authority nangpi ke, authority nangpi ke, ajakong nangpi ke. Lasi Team Karbi Anglong nanglitum aphan nangkurem detlo, neli nanglitum aphan nangpinrem lo, nangcondemn lo. Lasi pini nelitum labangso asai kedeng nangkok abang ke alanglitum keklem kedam kechokche, keklem kedam a-ot kememe ajok si nelitum pini dak kachesong abang ke cheng nangkoklo. Pini pen kechenglo. Jongsi ingtontelang lapen circle office ta non anta lason patta pibomlang pulo tangte nelitum kachesong abang ke prekjak jide labang ke. Tuliram Ronghang aphan ta pachinilo, Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo. Lapen Karbi Anglong organization do-an lapen rong asar do-an ta labangso alam abang ke rat aphan than pare nangji, lapen Tuliram Ronghang aphan pu nangji je, labangso longle patta kipi ke Karbi rong asar pen chedondunde pu paklang hai nangji, lapen Karbi Anglong rong asar pen kroidunde pu rat along chepaklang hai nangji, Karbi Recho pen labangso longle kipi along abangke netum nangchedondunde pu abangke rat along lamthe chepaklang hai nangji. Longri krehini arat atum asar atum sitame je itum na Uttar Borbil along kedo keche aso atum aphan itum longle pi thekthe pu abangke nanglitum tame lamthe chepaklang hai nangji. Nanglitum jongsi Karbi akhei aphan karjap, Karbi longri aphan karjap, Karbi akhei aphan karjap pulo tangte longri krehini Karbi rong asar amei habe pinpo lapen KCS lapen Lammet Amei lapen social organization do-an, KSA do atum do-an sitame labangso protest abangke klem chesong hai nangji lapen lam chepaklang hai nangji, ilam abang pachinidun pini labangso amei abangke. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome thakme.